Iyako to lisu na ri pammasena Puangnge, madduppa mani matteru-teru. Siseng mi tawwe ko lino, bettuanna salama engkaki tuo ko lino, takkuragai memenni makkamala. Iyami nawedding tu yakkuragai aleta ko komopi lino. Iyako to mate na de'ga makkuragaiki manrasaki. De'gaga caui ko yakkuragai memenni aleta, siapa tahu irennuangngi matu paddimunritta na de' nala bissara. Ini bahaya. Jadi tabbuluta tuo, igai pajinna, patanna garusu memenni ero makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Terutama aga? Sempajatta denre. Naseng anak-anakta, sempajang lima wettu tak boleh ditinggalkan, tak boleh dilalaikan. Tabbuluta magala, tabbuluta madisi, pakkasi kanja'na, sempajang lima wettutta ipasiteppai nasaba berjamaah ko masigi. Siapa yang ingin dapatkan keberkahan yang luar biasa, sering datang di masjid. Salah satu maknanya Isra Mi'raj itu, Nabi start dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, bahkan di atas namanya ada Baitul Ma'mur. Masjid ke masjid ke masjid. Turun lagi di masjid lagi namanya Masjidil Haram. Artinya apa? Makkeda mopi ko rajinna jama-jamangnge, dan insya Allah siapa yang ingin sukses, suksesnya menyelamatkan dunia akhirat, tabe masjid ke masjid. Anak-anakta sejak dini ajarkan ke masjid, insya Allah. Tabbuluta magala, tabbuluta madisi. Kalau ada yang sampai mengatakan, makkeda iya idi makkunrai iya lebih afdal di rumah daripada di masjid, ini perlu saya luruskan. Saya ke mana-mana selalu luruskan ini. Nasaba engka tona masigi pura lolongeng, makkeda panitiae, makurang itu makkunrai, Ustaz. Makkeda ka magai naseng, lebih afdal gare di rumah daripada di masjid. Saya bilang ini perlu diluruskan. Saya tadi malam di Kabupaten Soppeng, makkeda ka iyaro riolo wettunna Nabitta makkeda malebbi makkunrai okko bolae nokko masigie, wettuero de na aman menurut keterangan ilmu asbabun wurud. Yasengnge ilmu asbabun wurud, magi napaui Nabitta makkeda aja mulo masigie, malebbi okko masigie, wettuero de na aman kampongnge. De nametta namanni kampongnge, makkedasi Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja muacciangngi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apakah hadis ini bertentangan? Tidak. Tapi kondisi zaman yang tidak sama. Zamannya dulu pertama itu tidak aman, begitu sudah aman, maka Nabitta eloni, aja muacciangngi makkunrai. Jadi sebenarnya sini teman-teman lebih kita jadi makanja ladde tu ko tolong berjamaah ko masigi. Tabbuluta magala, tabbuluta madising, mega barakka ko masigi dibandingkan di rumah. Kalau ada yang mengatakan afdal di rumah, itu memang kalau tidak aman. Di mana afdalnya kira-kira? Ya, ko ki bolata massempajang ibu-ibu tabe. Nomoro siddi ko bolata massempajang, marommo mau-maunya pi, melo pi. Jolo dettopa. Yang kedua, kapan ki berjamaah di rumah? Ya, ko lakkaitta lao masigie, lebih parah narekko dena sempajang lakkaitta, ini dia berjamaah. Yang ketiga, ko bolae marommo ki sita-sitangeng. Yasengnge sita-sitangeng, ya Allahu Akbar. Aja namola pappanguppu, roko ro, detto ga mita ko. Allah. Begitu kalau di rumah. Tapi coba ke masjid. Jokka-jokkata bawa taddekeng maneng. Kaki kanan, kaki kiri, dapat pahala, gugur dosa. Itu semakin banyak langkah ke masjid, semakin banyak pahala kita dapat. Yang kedua, ko masigi tepat waktu, apa iya nakama na pabbangnge le takkedde nasalaiki tau. Begitu. Nah, aga pi untungna ko masigi? Iya ko nalai po imang dua lampa nabaca, dua lampa to appalatta lolongeng, ko detto taddareke. Nah, iya mi ko makkeda kiai de gaga nala si ayat lampe na imang. Ai, de na talolongeng dua lampa tu. Itu kadang terjadi seperti ini sekalian. Apa engka metto ita makmum, napala bacaan imangnge? Nasai andalanna sinala. Malampe sinasengi. Itu. Seterusnya, ko ki masigi, habis salat, dua biang hadir, kita bisa berdoa. Nah, saya yakin banyak jamaah tidak bisa berdoa. Iye. Coba gare ko maddoangi Pu Imang. To maccoe munri, to? Makkeda gurutta Sengkang. Sini terutama lebih ke hadere. Iya tu yasengnge imang jama-jamang Nabi. Iya ko engka imang hadere okko bolata, pada itu lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadere okko bolata. Naiko tollo massempajang, iye, isuro lagi po imang mello doangekki secara langsung sitinaja. Apalagi kalau di masigi, alena mello doangekki. Dena isuro, itu sudah menjadi kebiasaannya. Itu maccoe bawang idi monri, yakka lima, tabe, saya bukan menggurui. Pak mega tau ita tau mello doang makkukkuewe, mello doang geji, maccubi-cubi geji. Makku amin mana? Amin, amin, amin. Amin. Gaga tu millo makkoro. Saya dari Makassar, Bapak bilang hadir, semua, bukan hampir, semua peminta-minta angkat tangan ketika minta. Degaga peminta-minta okko Makassar make, dita Puang, dia. Makku manengngi. Apa artinya angkat tangan? Mereka sangat berharap untuk dikasih. Iya. Jadi ko to melo yakka limai. Bahkan kalau menurut pendapat, pembahasan alena gurutta Ustaz Hidayat, iya ko to melo doa ipasilempu ero garisi'na limai. Kamana moga garisi'na limatta, Bu? Makkutana mai. Itu supaya ada keseimbangan. Ini dikasih lurus ini dengan sebelah, angkat tangan. Ya, makanya dalam pembahasan kitab Subul Salam itu sebenarnya napusiri Puang Allah Ta'ala, de' natarimai paddoanna atanna iya engkae millau doang nakka limanna. Artinya apa? Lebih afdal angkat tangan daripada tidak. Dan tidak lama ji. Cinampa mi to. Yakka i waktu itu millau doang. Ini kalau tadi meminta-minta, minta sama orang, kita ini minta pada Allah, Pak. Apa susahnya angkat tangan? Iya. Nabi sendiri seorang nabi di dalam kitab kumpulan hadis qudsi, farafa'a yadaihi, nakkai limanna iya dua lima lebbina Nabitta, nappa millau doang makkeda, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Arringi petunjuk Puang, iyaro to maddempe'e, de' mi nisseng aro. Itu kejadiannya di Taif. Oke. Selanjutnya, kanyana ko masigi to massempajang tu, iya ko to pura massempajang to pura millau doang, makanja to majjama-jama. To. Makanya kanja'na tu ko to masigi di makkunrai, sappa bombetta. Iya, iya ko meloki sideppe bombetta, yang penting meloki sewada. Purapi takabbere, nappaki maddeppe, dia tu nakedo. Atau kamu tadi tu kubure lebba gini, sebab bombe menne. Ya, ko kubure takabbere, kede mukedo. Iya, pura bere sela tu majjama, tapi pada matoani tu. Iya, aja ni asek-asek di siwana. Tu majjama-jama nah. Pada matoani niga misseng mate ki baja sangadi iya ga mate lo yolo. Mapparkara ki matu sali munri. Makkedaro siddi e ko, "Yaje melo ka semmewa ki ada, tapi engka makkeda aja mewi ada." Ini dia makkeda, pokokna engka tau makkeda, jadi itu yaseng provokator. Jadi aga yaseng provokator, bicara lino provokator itu sitamma lino. Tingerangi. Enak kata terima pasisala, sitamma lino itu. Itu. Makanya, iya ko ki masigi tu majjama-jama, aga naseng Nabitta. Ma min muslimaini. Tiadalah dua muslim yaltaqiyani, biasanya yaltaqiyani, ketemu di mana pun, kapan pun. Mau di masjid, sudah salat, di luar masjid, mau di lapangan, mau di kebun. Apa kata Nabi? Fayatasafahani, berjabat tangan keduanya. Majjama-jama. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosa keduanya, kata Nabi. Naddampengi Puang Allah Ta'ala dosana iya dua, silalloloreng dosai. Qabla an yatafarraqa, sebelum dia berpisah. Jadi gangka masalahnya, nengka makkukkue kelompok, Pak, de' namelo majjama tu kumuni massempajang tau, tabe. De' namelo majjama, aga naseng bid'ah. Kebi pole bid'ah namanessa, ini hadis sahih. Iya. Jadi, ke masjid luar biasa. Apalagi udah rajin. Ya, ko ki masigi mabbere jama, tabe. Naterima mabbukkeng tu Puang Allah Ta'ala amalae. Yasengnge mabbukkeng makkarung. Pemanya melli ka lasse sikarung. Maka melli lasse sikarung, makkeda, "Upoda memang itu, Ustaz. Engka to tu bonjo ilaleng. Engka to mapake, pokokna welli sikarung, bonyo magola maneng itu. Makkotoni tu ko melli jama tau, natarima mabbukkang siddi masigi, apalagi Puang Allah Ta'ala. Pekkoni Puang engka kidu-kidu parengngeranna, sanna mo kidu wala to. Engka to makura bacana, sanna mo makura bacana wala to. Nasamagan itarima mabbukkang amala'na tau. Bahkan kalau ada yang sampai ahli jamaah sakit, masuk rumah sakit, tama rumah sakit, malapor malaikat. Eh, Puang, engka ero atatta he, pabbere jama, tama rumah sakit, nasaba malasai, makkeda Puangnge, tette itarima bere jama sempajanna, walaupun sholat di rumah sakit sendiri, karena seandainya tidak sakit, dia hadir di masjid. Iya, ko pabbere jama mete tau. Terus terang tu, apalagi ko to pabbere jama, itajeng mete di wettu. Itajeng wettu, ko mesem-mesem macedde gai, parra muka wale. Ih, subuh lagi ki, puni ki jolo mangaji masigi. Loki jokka, gai sappa tu banna masigi, kiri sesena pabbere jama. Nah, baja sangadi ko pabbere jama mate, makkeda maneng pakkampongnge pabbere jama itu, yakin ka dengan ucapannya semua itu akan mengatakan, "Selamat tau itu." Makkeda tau pabbere jama, we, cau to meni tu napajang masigi ke, salama iya tu. Iya mana ko makkeda tau, we, cabanna de namate, de natama masigi. Makkeda samia sampejangi. Cabanna sedde namate. Makkeda ko imam pekko di ustaz. Pamagi na sedde de kalau masigi ka. Nisseng mo tu Puangnge. Makkeda kalau masigi. Aga na takkutana na, tapi ko ni paddanna, pada bani ku makkeda ketu. Nampalana paddanna makko itu. Ketu, ketu Puangnge, idi ni. Kalender ni. Ini contoh. Itu mega itu barakka'na ketemu masjid saya. Saya selama ini, Ustaz, sudah lebih 1 bulan ini saya jalan. Saya selalu sampaikan ini. Saya sampai di Merauke, sampai Kalimantan, selalu saya sampaikan ini. Salat personal, salat berjamaah. Kenapa? Perlu diluruskan ini. Makanya aku tolak berjamaah, bawa anakta. Ih, magai, iya itu to makkamala, kututumu, Pak. Nah, ciceng itu, itu. Kita ini dari alam arwah masuk ke alam rahim, perutnya ibu, kurang lebih 9 bulan. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Puang Allah Ta'ala passuki pole ottanna indo'ta, de'gaga taisseng cedde mua. Masuk ke dunia ini namanya alam syahadah. Yaseng alam syahadah, yasengnge alam syahadah, alam persaksian. Apa yang dipersaksikan? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Nigi-nigi mappagau anu madeceng, namo mani simperre kama-kama, iwalai nasaba anu madeceng. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nigi-nigi pagau anu maja, anu masala, mo pakkacubbu, namo de nissengi pakkampongnge, naisseng Puang Allah Ta'ala, juga diganjar dengan keburukan. Iya sih itu topik itu. Jadi saya ingin motivasi, tak perlu magala kita bulu tamadesi datang ke masjid. Selanjutnya, idi mawalla-wallai dalleta. Tak bulu nengka dalleta, assumbang memenni. Assidekka memenni, tabe. Marommo tu erennuangi wija-wija, makkeda kamu matu anakku massumbangka, iya ko pada-pada moi dalleta. Pekkuni, Pak, maderri wita keadaan mangke, Pak, wettunna tuo tomatoanna, menne dalle'na, mate tomatoae, pada to mate itoloe, cappu tu dalle'e. Engka makkoro, ataukah wettutta idi, alhamdulillah, nabessaki anatta rennuang, pekkuni kono toppoki kaddi. Apa de'na selamanya, makkukki, Pak, makkeda, mabessa ambo, mabessa tu anak, marommo katularan. Iya. Ini dia kita udah jakam dan mau masuk, apalagi bilang aja kok makkeda bicara madrasah. Saya dapat kabar bahwa sekolah kita ini lagi membangun. Aja taragu ko sikola agama. Jangan ragu. Kenapa saya katakan bilang ngaji? Iya mitu waramparang mattajeng sarimunri, kalau pernah ada ustaz bilang, harta ini tidak dibawa mati, keliru itu. Toh? Kalau ada yang sampai mengatakan harta tidak dibawa mati, ah, dibawa mati. Cuma de'mi nacocok ko idi lolongi. Kamu kira? Pekko pale, ipalolongi madrasai. Saya lagi juga merintis Pondok tahfiz. Okko Massepe, Pak. Alhamdulillah saya sampai tawarkan jamaah itu 50 juta satu kamar. Berlomba tauwe, nasaba magi napahangi makkeda, iya tona Ustaz naseng engka sanakku, tapi de'ga pakkapala. Saya mau satu kamar. Sininna mati ise'na kamara'e, mammagi-magi nelo dalam mana ka tama sibawa alena suruga. Kan begitu. Apalagi kalau anak kita ini luar biasa. Iya. Ya, kalau bicara sekolah agama itu jangan ki ragu. Bahkan pernah biasa engkalinga ro gurutta makkeda, sebenarnya masero lebbi itu massumbang ki madrasah daripada masigi. Magi, degaga ise'na masigi ko degaga pole sekolah agama. Coba. Apalagi sini teman-teman bikin gak aja taragu massumbang. Iya ko to massumbang tu, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan diganti 10 oleh Allah. Tidak boleh salah ini. Aja taragu. Mabbereki ciddi, iselle 10, pasti. Iya, cuma perlu diluruskan. Wedding jaji tu ri dui, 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 ya bereang. Aga napolisongi Puangnge, engka lasatta napajjappa Puang Allah Ta'ala, biayanya lebih dari yang kita sudah sedekahkan. Sudah banyak kasus, Pak. Sudah banyak terjadi. Barakka'na sidekkana sampai dia tidak jadi cuci darah di Makassar. Saya saksikan sendiri. Iya, ternyata ibu upadangi makkeda, "Kak, ibu ini punya amalan pasti." Apa dia bilang itu, Ibu? Dia dari Namlea. Jadi saya, Ustaz, setiap pagi itu duduk-duduk kat depan rumahku, kutunggu anak sekolah yang tidak mampu. Kalau kudapat di sini kina, sini kina, ada uang belanjata? Tidak ada, Ibu Haji, ini nak uang belanjata. Dan itu saya lakukan setiap hari. Saya bilang, iyana barakka'na sidekkata, Bu, sampai suaminya hanya dengan daun Majapahit. Daun Majapahit nainung, naruntukang ko manittunna nainungi, 3 hari kemudian disuruh pulang. Tidak jadi cuci darah. Padahal sudah divonis. Ya, makanya sudah kena Nabitta, "Dawu mardakum bisadaqah," burai lasammu nasaba sidekka. Itu. Jadi itu sedekah itu luar biasa, itu terutama lebih kita ini. Aja taragu massidekka. Apalagi ke masalah agama, mallari itu selama nonroi tau magguru, selama itu pahalanya selalu mengalir. Insya Allah. Wedding jaji uang selalu diserahkan, uang sedekah, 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 tapi bisa saja anakta nanti disukseskan oleh Allah. Sedekah, sedekah, sedekah dengan uang, bisa saja engka jama-jamatta napallomo-lomo Puang Allah Ta'ala ilolongeng dalle. Karena kenapa? Yang menentukan ini Allah dan jaminannya Allah. Tidak boleh salah, tidak boleh. Kalau Allah mengatakan memberi satu saya ganti 10, lebih dengan tidak kurang. Ini keyakinan. Gitu? Nah, jadi sini betul-betul malebbi ke hadere, iyako madrasata iyewe hampir sama dengan masjid, nonroi tau terima guru, nonroi tau makkasiwiang, menuntut ilmu itu bagian daripada ibadah. Gangkanna matu ero ana'ta ro isappa ni, apalagi ko umpamanya makkapala Korang koro, itu dicari itu. Magi wedding kita makkapala ka, ko maka itu pale, mana orang tuanya? Dipanggil orang tuanya. Orang tuanya pun tidak mau masuk. De iya umelo tama ko makkeda magi, de gaga yonroi magguru bennengnge de gaga pengurusunna iyaro. Sappa pengurusunna, makkeda pengurusu, iya mangurusu ma. De najaji ka mangurusu ko de gaga bangunang. Siapa yang bersedekah? Yolli maneng topi ro massidekka. Begitu jalurnya seperti multi level. Insya Allah. Jadi aja tassekkekeng ilmu jago ko makeddi ta. Degaga pokokna maja. Mo lalo-lalo mi ko te tapamakai tai. Lalo to keddi. Malasa ki nasa malasa keddi. Mate ki nasa nito mate nasa aji keddi. Apalagi ko aji toni. Kali iya kali ko aji keddi. Mate nasa aji keddi. Jangankan sampai di situ, iya kongka ana'ta naruntu te makeddi nasa de nasala mana. Ambo na mompo nasa. Makeddi meto. Naruntu te apo tami sedih apa nasa apo lagi keddi nasa sinangi makeddi. Terus begitu. Dan insya Allah, siapa yang ingin diluaskan rezekinya, sering bersedekah. Sering bersedekah. Mana yang sudah pegawai negeri di sini? Yang sudah pegawai negeri, gajinya kalau dia sudah golongan 3D, tambah sertifikasi, wah, nalolongeng 2 juta itu. Toh? Udah mau pengawas itu tepuk. Kenapa saya tahu? Saya golongan 3D. Saya juga tenaga pengajar, Pak. Di madrasah pengangkatan 2007, saya bersama saudara saya ini dulu di STAI DDI. Nacau ma Pak pengawas alena. Guru makasih ya. Yang kedua nacau loppo, Pak. Ini sih itu untuk melebihi kader. Itu. Kenapa yang sudah terima 8 juta sampai 10 juta? Coba sisihkan 1 juta, beri apa 1 juta, beli beras, bagi-bagi kepada orang yang tidak mampu. Allah pasti bayar. Atau kamu masukkan di madrasah, beli semen. Insya Allah. Pasti engka lisu itu pammalana de' nawedding de'. Benneng wedding natajeng. Wettukku massikola ko pesantren, ini untuk meyakinkan kita semua. Wettukku massikola ko pesantren, makkeda guru ko jolo magguru ki fikih, engka guru tu yaseng Doktorandus Sari Pinali, iya ko meloki na mitai buttinna makkeda nawajaki Puangnge, essoe nasengnge esso Juma'i. Lisu manekki matu massidekka, assidekkaki ko masigi'e, iya ko massumbakki 100 tajeng 1000. Iyaro wettu massempajang okko masjid Nurul Jihad Massepe. Engka tengngottojiku 100 rupiah itu mecci-mecci. Tapi ini tahun 94. 100 rupiah 94 tuh. Ih, pertamana laku 1000. 100 sumbang makkeda 1000. Sekalinya narapi Sabtu laku doang ngessu di pagaga. Pakkamajana Puang. Makkeda gurukku tajengngi. Tellungesso. Aha baja. Magi na aha lo na lisu lo pesantrengnge, leppakka pesamperita. Okko pesamperita kappung kamena sappi-sappu siduppa ka ko tengngana pasa, sideppena tiang listrik. Nessa tu tolina pengawas, engka tiang listrik ko tengngana pesamperita tu. Okko langsung siruntu makkeda, lo lo lisu de ka iye, de gaji, makkeda engka di mala na. Barang pesantren ini. Makanya itu nah, 1000. Waktu itu baru, ternyata saya buka, wih, 2000. Luar biasa lebih. Bahkan berapa ini, Bos sekalian, saya diundang ceramah di Masjid Agung, tarwi, tappa itu cilingang hilang. Bang, kata itu mau tadi minta ku cilingang. Dia kau lalu sampai makan, malu, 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 malu. Sekian lama, alhamdulillah. Selamat. Waktu itu saya ingat sekali, buka kantongku pakai dicella, taruh di ku dicella, 10 tu dicella, matu lisu. Saya sumbang lewat celengan. Walhasil besoknya subuh saya punya undangan ceramah di Batu-Batu. Habis itu ada sahabatku undang ke rumahnya. Kena Ustaz, loki mi jolo melendi, lo nak kasih. Sekali na walasi mi nak lisu, kebetulan si baka ipaku ro. Wih, engka di lino korisi kami jangan nasa jolo, Ustaz. Wah, apa koni? Narengi ipaku. Aka, kamu ketawaku mati. Lo, lo, kena to lisu na pala kena jolo, Ustaz. Engka to tawata. Ah, tapuingerra sumbangku. Uita malampa-lampa maki metitta. Metitta nange bandingkan ye, ipaku. Walhasil pulang, makkeda ipaku, siare gadi naleki Pung Aji da laki magampang mau tu bilangi. Woi, rukka ini 1500 sebbu. Makkeda kasih di juta ya tu. Bagaimana kalau aku masuk bakal ini 100 sebbu? Untuk meyakinkan kakak ipar saya ini, usuruh buka ita bilangi. Nabilang 11 itu juta. Laku de na wedding sokku. Itu Puang Allah Ta'ala, de na kena kainreng kuatana. Ini perlu dicatat dengan baik. De na kena kainreng kuatana, apalagi ko ini massumbang ini matu pudeceng tania si anatta appota si. Tania si appota apputtu si. Kan makkero. Ko makanjai generasitta ko, insya Allah semuanya berakhlak, berkarakter. Insya Allah niga madeceng. Kampongnge madeceng ko makanja aja. Itu. Ini penting untuk yang hadir. Makanya saya ingatkan, jangan lalai dengan sedekah. Itu terbayar. Bahkan sampai sini terutama lebih ke hati. Engka tau kasero, makkeda mama, rajin gare massidekka, ambo'ku riolo, makkeda, "Passidekka ladde tu ambo'ta na." Makkeda, "Magi peno de na gaga, meka mabbene di kaya bene." Makkeda emma'na, "Lobanni nasingai Puangnge, Pak, ya ditulis." Kede bukureng nanre, meka lo singa Puang Allah Taala. Bukureng dikasih nanre. Pas melo menre bului, tappa engka bali bolana, gorai di, "Weh, ke kalau di." Makkeda, "Meka lao singai Puangnge." Makkeda, "Wih, cocok ni." Podangi gare Puang ya, makkeda, "Engkaji bali bolaku turi mapeddi lekkana." Aga pakkui. Oh, iya, ba. Jokkasi, engkasi bali bolana, "Eh, kelo lo." Kali lo kaje lo singa Puang Allah Taala. Kali cocok ni, podangi Puang makkeda, "Engka bali bolaku turi mapeddi uluna, aga pakkui." Kede ba. Lettu ni coppuna bulu tappa engka sadda naengkalinga. Mago, kareba tu. Makkeda, "We, Puang, cocok ni. Engka bali bolaku turi mapeddi ulunna." Makkeda, "Podangngi ro mapeddi ulunna, kede engka gare ulawetta talemme, de naka tapassui sekke'na yawana dengnge." Kede ko ero siddi pun, makkeda maga tosi, naseng ero siddi tuli peddi lekkana. Kede podangngi itu, makkeda engka anak dara, siaga tau lettuki de natarima. Lisu, lisu, engka ni kutu. Lisu ni kasi, pae tappai tahan. Aga na kareba na sekka pada ulawetta pun gaji de tapassu sekkana. Ku yawana kade adeng ku wingka tungang. Nasiko na paling mau male sekkana, pak mati ni kade ambo tadi kade itarang sekkana. Nakatannina kasi ulawangnge. Nase, aga na kareba ndi. Kadi pole anatas, anak dara nasiaga to lettuki de tadi. Kade lama seki. Makkeda informasinya Puang Allah Taala lo. Sadda wangkalinga coppuna dulu, kali cucu ni, de kami mabbini. Makkedina je ujokka kali asalengka namo sompamu jaji ni, engka ulawekku. Naseng cucu ni kira bubini pole anakku. Lisu ni pulangi makkeda waja anak Puang Allah Taala, Mak. Cerita ini, Bapak Ibu yang hadir, memberikan makna pada kita bahwa Allah tidak pernah berhutang pada hambanya. Pasti bayar. Ko tania idi nawaja Puangnge, anatta matu nawaja, appota matu, pasti terbayar, tidak boleh tidak. Bahkan de nawedding mate tauwe, iya ko depa napura iwaja sidekkana ku Puang Allah Taala. Tidak wedding. Jadi jangan kita ragu, bukan saya mengatakan saya ini ahli sedekah, tidak, tapi alhamdulillah berbagi. Bahasanya itu gaji 13, engka gula 13. Dia kata tuh, apa yang main gitu? Pertama kau terasa. Tapi sini minta maaf ini. Apa ya bisa ngangkat gula 12? Iya. Ini bisa kok gula 13. Itu gaji pegawai. Apa ya? Ini ya, lo. Ini berasa ini. Kata 14. Bahkan kalau bisa jadi ki donatur, Bapak Ibu yang hadir, insya Allah. Maka Allah juga akan menjadi donatur kepada saudara. Yakini. Ya. Sininna tomatoa malebbi ke hadere, tabbuluta magala, tabbuluta madising, tabbuluta engka dalleta. Deto tu nomor digagi teppu-teppu asengnge. Pangka tu mapprotes mangge. Teppu menasang. Pada tu kepujian. Engka na tuju, Pak, teppu asenna massumbamu na kepujian. Itu ditunggu kepujian. Itu massumbang. Iya, makkeda tibi. Kan tu ribu makkeda, ku bilang itu sih assumbang toni waseng. Teppu toni aseng. Tak berak genna ku dua kepujian. Temakiro. Ternyata bombe na pale iro. Siapa yang bilang tidak boleh sebut nama menyumbang? Coba buka Al-Quran. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniyah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, orang-orang yang menafkahkan rezekinya di malam hari, di siang hari, mau terang-terangan, mau rahasia, falahum ajruhum inda rabbihim, semuanya dapat pahala. Persoalan keikhlasan, tabe. Keikhlasan itu tidak ada manusia yang mampu menilai keikhlasan seseorang. Yang mengetahui ikhlas itu hanya Allah. Makanya ketika Nabiullah ditanya, "Ya Rasulullah, ayyul ikhlas?" Ya Rasulullah, aga riaseng ikhlas? Apa jawabannya Nabi? "Ma araftu al-ikhlas." De wisseng kega yaseng al-ikhlas. Nanti saya tanya Jibril. Begitu dia dapat Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas? Aga riaseng ikhlas?" Apa jawabannya Jibril? "Ma araftu ya Muhammad. Saya juga tidak tahu. Nantilah saya tanya Allah." Jibril bertanya kepada Allah, "Ya Allah, hamba lagi bertanya ayyul ikhlas. Maka Allah menjawab, "Al-ikhlasu sirrun min asrari," dalam hadis qudsi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku." De' naweddingngi iko engka to massumbang teppo sa kare kubuja, aku ini kabujiang. Manusaki. Iya. Tuli teppu mai asenna, malo wita maderri mubba abala ko de' nateppu asengnge, Pak. Contoh, tappaloloang daletta, to? Teppu de' usah palo masigi e, menre benderaku, itu undanganku. Nallupai apa muki, apodangi makkeda engka tu asenna ko tu, nateppa bammi ko, de' nateppu asenna. Sekalinna maccurita bali bolana, makkeda, "Alhamdulillah, wassumbang mate kasi ambokku wenni." Iya, engka muga mangkalinga, tapi ko biji.